Oi, kmal ungil sueleb, e chelechang kuk temel a Meang el Chais. Me ng eim el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil el ongedei el ureor. Sel kot el Meang el Chais a mechututau er chelecha el sils. E ng ngar er ngii a ta er a kmal kora mla mo ukeroul el mo klou el stoang el ngar er a beluu er a Ngaraard. Tia ngklel a Mokedau Store. A milseseb er a kesus el di mlo diak el kombalii. Tia el kombalii a di mlo dul mo er a chutem. Doltirakl er a chais e a rechad er a ngar er a Mauarioi a uase elii er a ieta sils, a rechad a dengki mlo mengitituuk er a meter er tia el building. Ng di me lmuut er chelechang e ng dirkak a kmal chisel uase ng milkesakl. Dirrek el ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a sel klou el case er a beluulechab. Ng tirke el mle acting attorney general er a beluu er a beluulechab el ulebos el mad a blal arrest er a reteru el chad el tir a ultelechakl a kodellel ngka kid el redil. Me kede medengei el uase chelechang a kerrekeriil a muchel el mo mesaod er tirke el teru el chad er a beluulechab el tir a mla arrest er tir. E oltelechakl er tir el uase ng tir a milkodir a ngke kid el redil. Dirrek el doltirakl er a kuk chais er a beluu er a Belau e a bekord ngar er a okeim el chad a mla mo dum er a obis er a labor el olengit er a amnesty. Ng di kot me a ongeru el klebesei e te ngar er ngii a rukeim el illegal el workers er a beluu er a Belau el mla mo dum er a obis er a labor el olengit er a amnesty. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a president er a beluu er a Belau a mle tuobed el ouchais el uase me lmuut er chelecha el sils e kede mla chudelii a bekord el 10 el miliol el oba el mengedmokl er a sel Oceania Conference el mo er ngii er a 2020. Dirrek el ngike el ngii a secretariat er tia el Oceania a mlo er a Norway. Omerolel el mo er a Norway el uase ng mo mesuub er a teletael e le Norway a kuk host er a Oceania er chelecha el rak, me ng mo sebeched el kldmokl el mo rullii a uaisei el ureor er a 2020. Doltirakl er ngike el omtechei er a kabelment e ng uase ngka dirrek el mla er sel ngar er ngii er a Bali, e chelechang mo er sel ngar er ngii er a Norway, me kede omes, kede metik er ngii el uase a bek el beluu a kakerous a teletelel, me a kumdasu e te melang aikei e mengedmokl er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a sel mle report el tilobed el uase a computer er a CIP er Iririid, ng ngar er ngii a rechad el ngiluu, a tilobed a babilngel a Senator Skebong el mo er a rechad er a CIP el oker er tir el uase ka mo ouchais el mei el uase ngerang me a ngerang a Iririid e me lmuut er chelecha el taem e ng diak a henzi er a rechad er a CIP el mei er a Senator Skebong, me ng dirk medechel el diak dodengei el uase ng milkesakl, ng di a report a uase ng ngar er ngii a chad el tiruu el nguu a sel computer er a CIP. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ng dirrek el mla er ngii a babier er tirke el teim el minister, teim el chad er a Olbiil er a Kelulau el mlo er a minister Elbuchel el uase ka kuk mesaod a ikel teletael er a deruchall el kau lousbech e authorize er a Mister Basilius me ng mo omeruul a ikel coin e olterau er a beluulechad el rokir. Le doltirakl er a babier er a senator e ng uase a llach a di msa klisichel a National Development Bank el meruul a uaisei kid el ureor, se tekoi er a omengerker. E dirrek el mo sebechel el lsekum ng kudmeklii a uaisei kid el teletael a NDBP, e ng otobedii a resolution, ng otobedii ongtil mo er a Olbiil, me tobed a resolution el mo kongei a ikid el ureor e mo omuchel. Me lmuut er chelechang dirrek el dirkak a henzi er a minister el mo er a senator. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e sel kombalii, el ta er a ikel kombalii el kilengei er ngii me meruul er tia el sewer er a beluu er a Belau, Progetti. A di mlo er a mlengel a ureor e ngii mo er a sbedengel. Me a doltirakl er a chais e ng ngar er ngii a ikel kombalii el mle subcontract er a Progetti. E klou a belsel a Progetti el mo er tir. A dikea lodengei el uase ng mekerang a lola medal a lola ududir. E a doltirakl er a chais el mle er a Meang el Chais e te mlo er a rechad er a PPUC, a rechad er a PPUC a uase ng diak a ngerchelam er ngii, ng di kemiu el mo er a ADB. E chelecha el taem kede medengei el uaseng ultaut a ureor, le bebil er aika kid el ureor a dimlak el mekedmokl. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e tirke el chad er a omelechelbakl a tekoi er a tourism. E te miltik a bebil er a chedeng el ngar er a debel Belau el diak a bekellel. Te medengei el uaseng mla mo, kede mla mo medengei el uaseng ngar er ngii a dirk omenged el sel lebedechemii a chedeng el mei e lak a, e te di nguu el mei e tochebii a bekellel e nguu a chedeng el choitii me ng di mo mad er a uriul. E te mlo metik a bebil er ngii el mla er a debel Belau. Belkul a uasei sei kid el teletelel a omenged a dirk ngar er ngii er a beluu er a Belau. Dirrek el mo oltirakl er a ta er a chais e a Senate President, Senator Baules a ultebedii a bill er ngii el ulekum ng mo llach e ng oterekokl a ikel rokui el olengil a lease er a state el rokui. Me a udoud a di miu el melemalt el mo er a state treasury. Se bo lellach e mo belkul a se bek el lease er a government er a Belau el ngar er a state me a national government a de harau directly el mo er a national treasury me a lechub e ng state treasury. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais el tilobed er a Olbiil er a Kelulau, e a House of Delegate a kilengei er a uldasu el mo llach el mo rulleterir tirke el chad el ngar er a omesilk, hemodialysis. Me ng mo sebechir el ulsiseb er a insurance. Doltirakl er a llach, a uldasu el mo llach e te otobed a udoud, a bebil er a udoud el ngmai el mo ngosuir tia el insurance, e nguu a basent er a cheral a rrom me a dekor er a beluu er a Belau el odak, mo sebechir a rechad el ngar er a omesilk el mo sebechel a insurance el take care er a omesilk er tir. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ng ngar er ngii a chad er a Siabal el ngii a mla er a Belau, meketeket el ngar er a Belau el mlo er a chei, el rirebet er a daob, e bo lenguu el mei er a bkul a bilas, el ta er a olengasech er ngii e ng mei el mad. Dimlak a ngklel el otobedii a simbung, ng di ng ta er a chais el mle er a Meang el Chais a se ng ka ta er a meketeketang el chad er a Siabal el ngar er a Belau el orrurt er a siobai er a tekoi er a tourism. Doltirakl er a ta er a chais e a First Lady er a beluu er a Belau, Debbie Remengesau, a mlo sebechel el mla er a Siabal e mlo er ngii a techellel kuk mo meet er a First Lady er a beluu er a Siabal, e ngkang a Mrs Akie Abe. Ng mla er ngii a ungil meeting er a delongelel a First Lady er a Belau me a First Lady er a beluu er a Siabal. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ng sel tekoi er a solar energy el ngii a mle klou el tekoi er a beluu er a Belau er a lomuchel el chelecha el rak a mla meketiit el uase ng mla kllolem er a kombalii a bla el kekeringii a PPUC el mo er a bidding. El chelecha ng mle betok el chad a mle bid e a kllolem a bla el kengei a PPUC el lmuut el mo omes e osiik er a mo sebechel ngii a mo melemolem el mo meruul er tia el kombalii. A Meang el Chais a miltik er ngii el uase a Engie, sel kombalii el ngii a mle kot el uchul aika el rokui el chais, a ta er a ikel kllolem el kombalii. A ta er a chais a mla er ngii a babier er a ngike el chief er a Division and Supply. Le ng mla er ngii sel ker er a senator el mo er tir el uase sel seseb el mla er ngii er a sel temporary office er a supply me a beluu er a Beliliou me a bebil er a obis er a government el milseseb. Ngerang me a ngerang a miltemall, a babier er a merreder er a supply a uase ng di ikel ngar er ngii a kangker er a supply and property office. Aikei a miltemall. E a rest a di ngar er ngii a copy er ngii el ngar er a Ministry of Finance. Dirrek el doltirakl er a chais, a Senator Akitaya a liluut el luchesii a bilngel el mo er a division chief el uase kam detail er a ikel telemall el ngii a dilubech er a chelsel a obis er a supply. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Vice President a mle tuobed er a simbung el ouchais el uase sel seseb el mlo er a mlil a director er a NEA a Gon, me a obis er a NEA a diak lemechoit, a ikel rokui el klisichel a obis er tir el mo kititii el mo er a ikel kot el ngar er bab el klisichel a tekoi er a llach, a bo longedmokl a obis er a Justice el kirel sel seseb el mlo er a. Sel mo mengulebongel el chais a kabelment er a Merikel a mla kongei el mo Olsiseb er a beches el program er ngii er a beluu er a Belau el mo olengeseu er kid el mengedmokl er kid el kirel a bkais a chemerungel el telemall el mei er a beluu er a Belau. Chelecha el taem mengedmokl er ngii el mo oureor el obengkel sel obis er a NEMO, me ulekum ng ngar er ngii a dubech el mei er a beluu er a Belau, e kldmokl. Kldmokl el mo sebeched el diak desal mo meringel el metemall a lsekum. Aikei a last el chais, e mla er ngii a chais el mla er a social media. Tirke el ngar er ngii a cellphone er tir el rokui, part er a Facebook me a Messenger a ngiluu a message el ouchais er tir el uasei ng ngar er ngii sel dolekoi er ngii el uasei ng Promin, let me verify this. Se uasei ng ngar er ngii a ikel Promin lettuce, romaine lettuce. El uasei ng ngar er ngii a E. coli er ngii. E. coli a kmal klou el rakt. A hospital a mle tuobed a tekingel el uasei sel receive er ngii er a Facebook er kau me a lechub e ng message el eko er kau a diak el, but it's a fake news. Kom kmal mesulang, e sei a Meang el Chais er chelecha el ongedei el ureor, ongeru el ureor, e me chikung sel mei el Sunday. A di soak el mo mechisi a uasei a TMC er chelecha el taem a upgrade a betok el klekedellel. Me ng ngar er ngii a ikel kim semeriar el mo meruul, e aki omengedmokl er kemam er a mereched el taem el mo remuul. For example, aki lmuut el mo sebecham el ousbech er a YouTube, sebecham el mo er a Facebook, sebecham el mo er a ikel rokui el available el ngar er a technology. Right now, aki upgrade er kemam. Kom kmal mesulang e me chikung, e sei a mo mengulebongel er a Meang el Chais, me sel mei el Sunday ngak a Joel Toribiong. Thank you very much. On my soul, my emerald island.